Empeng di number phone jala James. Polina kia wan namon peteng yake. Kia wasesi yake. Mpeto ele James ba utisi je kia wan kilna linkisi je kwa. Wanya kia wan nabisi uke to be. Chikim peta mfuta mawangwis. Shantukazi. Liskampo jazi mpeto ke pala be. Ai hume pala be ya ne. Litobala njimisa litokoloshi jale James. Au hume mpeto nawe yangwis. Ke wile mabana. Maloba ke ke mo go fonye James ke bo jika da paf. Ke lo tapaka stolle mate. Bisunna ke la ke ya ke mamwash. E ke ponjili wa mo na isonzo ngres. Ke khumana ke ka bafu. Tetemeje ka tetema la utwana mo lo bitaka fo. Yo itonga no zozi iwana de sampucha ka leti women. Hazanti yangi. Basi hauna yini hazanti. Sikala mpucha ka leti we aba mpechelta kama ni bata baje mpeto aba na wangwisa. Mpeto atoti. Wangwisa mpeto. Oh, izikubu tsabata jezitati lo bana. Wasazo kawa jezitati la litlo pelopeme kholigu yapi. Wawa mme wakantongo la litlo wa stress. Khopela lo fonyo la baile zimtsi ba bojori majomani wa utuma wa utsibe ba ona ba sintse. Lena lo mu wa utuma ka South Africa. Uzo ubu sampet. Uluma shelter la bakano tokola 100 rand ya delivery. Usikani twalela wena 1000 yayi. Ubola kili kisi matolo ke ubona ma ujawu momanya. Ubola kintungu wena man. Unile mumthoto mokwa ke tali jempeto akunakisana ka leka ubona ka mathaka. Ke fiele ka utsana ka rumungi yaka ka mpeto. Ekubona so ke ba devastated. Ke frustrated. Wantsanya maikuto. Wantwa wankhatela nna momoyeng mpeto. Ke phela ka lechuo ke o tshaba ke. One choose. Ke o bona ke ba emotional. Mona mpeto wangwisa pa ke ra loki. Wa tswa ke wa right. Nasirumpo John Tinjanoka. Wana sibida wangwa. Ke tshaba o rasa ke nasifu ke lowa. Wa Tinjanoka. Itinye ile tasha. Aithene ke so ibile le dilo tsa banna nka sa di gona. Ha ke sa fita. Sa jike fa le pele.